Ka nu a donghnak ni a ruak cung te ah hin biachimnak caan ka hmuh caah tampi lawmhnak kan nei. Ka nu hi unau rual kannih chungkhar hi paruk kan si hna i kei hi a lai ka si. I kan ka unau ah hin atu ka u upa bik U Bor Hmun Bor hi ka nu a pawng te ah a zohkhenh peng ci si. Cun a changtu hi ka u Tintin hi Australia um. Cun ka upa Ceu Thai hi pastor rianṭuan i anih zong hi an kan thihtak cang. Cun keimah hi ka si. Mah khawh cun ka nau Ling Mang Za Ling si Germany tiah khua sa. A hniang bik hi Min Dawt Hlei pa si. America khua an sa hna unau kan si hna. Lawmhnak tampi ka nei. Ka nu hi keimah tein ram le miphun caah tiah 88 in ka rak pek lio he nan rak theih bantukin a fale hi keimah ruang bik ah hin kan chungkhua rualchan cing lai le hawikom vialte hi hi bantuk ralkap uknak chia nih rak tuitam si tikah ka unau vialte zong um khawh loin an rak tuah i mah ah hin a tuah bikmi si. Hi a dam lo zongah Rangoon ah ka u le tete nih an auh i zoh ding hmanh ah hin ralkap nih an sianh hna lo i a fawinak cun a cecho bantuk te hna an chiah i a ka kip in ka lio sual le ziachiat kha cu nan theih bantukin kanmah he ai pehtlaimi paohpaoh kha kan rak hrem le rak tlaih le rak nawn hnik cu si tikah hin ka nu hi keimah ruangah hin hmai khap lo ngai saupi um i amah belte hi ka rianṭuannak ah hin ka nu nih hin tha a ka pek peng. Cun thla a ka campiak pengmi ka nu te si. Atutan hi bantukin kan a donghnak ni tiang ah hin ka u ka u upa bik nu si ko Kawl holh an chim. A ku ci a phah a ya ti si nain kannih chungkhat caah cun amah ci a phah ya an ti ah hi amah nih hin nihin ni tiang tete kan a pawng tein tawlrelmi a si. A fale kan um ko nain kan saduhthah bantukin hawi bantuk kan nu nih kan zoh kho lo. Kei hna nih cun kan nu nih hei thin hei cawm le hei pek chinchin cu a zeihmanh ka ti kho lo. Amah tu nih hin a pension te hi a chechang ah hin a ka kuat tawn. A chechang Hakha ka phak zong ah hin amah a pension te tu hi hi a rawlṭam lai a ti har lai tete khan a ka pek tawn i mah te kha ka hmuh tikah kai lawm ngai. Ka hei lak lengmang ve ko. Kai lawmh khunnak cu hiti kan ton tikah hin ka nu hi a biachiatnak hi nikum in si cang. A kha biatak te a zual tikah ramchung ramleng tu le fa le unau rualchan cing lai hawikom dawt vialte nih a kar kip tein ngaihchiah tete phaisa tete an rak bawmh i hi tete hi na kum zong ah khan a kum in atu hi a tuarnak hi si cang. Khi vialte an kan bawmtu unau rualchan cingla le ka tufa le vialte le hawikom vialte nan cungah hin lawmhnak tampi ka nei ti zong kha vun chim ka duh. Cu hi bantuk kan ton caan ah hin kan nih a bik cu kan nih chung hi atu a tangmi hi nu farual lawngte an si tikah kan sang kan sang sangnu sangpa hna le mino hna le hi Khrihfa hna cungah lawmhnak tam taktak ka nei. Hi tete Hakha ka rat caan i ka nu zeitimaw um caan ah hin ka zohnak te kan innpa chakthlang kan sang kan sang hi kan si bik ko. Kan Khrihfa upa le pastor te nih he chitek nan rak ven hna nan kan zoh zoh piak cung ka hmuh tikah hin i kai lawm taktak ti zong kha vun chim ka duh fawn. Cun hi vialte harsatnak retheihnak kan ton tikah nan kan theih bantukin. Kan i chung hi ka pa nih khan tuan tein kan thih tak tikah ramchung ramleng tu le fa le hna le rualchan cingla mah nih hin he chet te a ka te i thil hin rak hal i a ka te nan kan bawmhnak ruangah hin hi tete in kan chungkhua hi kan um kho i nan cungah lawmhnak tampi ka nei. Nan kan theih bantukin atu zong hi rat ka duh tuk ko nain kan pu le nih a dangdang vialte zong hi motor he vei he ka khan piak dih. Nizan thawngpang ka theih khan a sa nain tu lio kan rampi boruak hi a biapi tuk liopi si caah khan keimah i ka chim hlan ah tampi nan rak theih cang lai. Khakha ruangah ka ra kho lo. I hika rian ka ṭuannak cung ah hin keimah ai ah hika ram chung ah niang siseh, a khua kip in khua lei a rami le Rangoon lei siseh, cun Monywa lei siseh, Kalaymyo lei siseh, Falam lei siseh, a khua kip in a rami le Hakha Thantlang a kakip i ummi unau rualchan cingla le hawikom vialte nan um ko caah ka hna ngam ngai. Cun ka nu zong hi keimah hitin ka rat khawh lomi hi a sia herh tuk lai tiin ka zum lo. Zeicahtiah cun keimah ca hin thla a cam pengmi, keimah ca a tuar in pengmi hi bantuk ramrian kan ṭuannak ah chet tiah thazaang a ka petu le thla a ka campiak tu si tikah khan atu ka chim bantukin keimah duhduh in Hakha zong ka kal kho lo. Ka va kal tik i a ka zohmi le a ka ruahmi tete ka ruah tikah hi atu bantuk te a donghnak caan ka phak khawh lo zong hi a sia a herh lai ti hi ka zum lem lo. A lungtu a si ko lai timi te zong kha vun chim ka duh fawn. Hi vialte ka nun hi amah pakhat tein ka pa thih hnu ah kan unau rual hi amah a pension siseh, a thiamnak, a hngalhnak, thiamtah te zong a kakip in rethei ngai in kan cawm i hi vialte hi ka nu nih zeitluk dah a fale ti hi an kan dawt ti kha hika in ka hmuh i ka nu cung zongah hin kai lawm tuk ko nain atu kan chim bantukin keimah le keimah hi kai lung si kho lo. Ziah ka nu caah zeihmanh ni tiang hi amah pumpak caah le chungkhat ca hin thil ka ti khawhnak hi a um hrimhrim lo. I amah tu nih hin nihin tiang pi ah amah dawtnak le amah tu nih a ka zohmi hi maka cungah khan thil kha takhan a si tawn tikah hin keimah hrimhrim in keimah kutke in a fapa ka sinak cungah zeihmah caah thil ka tuah khawh lomi tu hi kaa lung si lo ngai, kaa lung si lo ngai. Zei paoh va si seh law ka nu rak kan kaltak chung law vanram tu ah hin lawm tein kan i tong ṭhan te lai. Ka nu aw, kan dawt tuk ti te kha. A donghnak chim chim ka duh si. Kai lawm.